Azul. Ansuf yis-wen, wansuf yis-kent ɣer srid akka ara d-awiɣ s ttawil akkin kan, cwiya improvisé. Ayɣer? Axaṭer ulac internet, ulac le wifi. Le wifi iruḥ-aɣ le wifi, donc obligé ad nexdem s ttawil akkin, donc mobile, bac ad d-nawi awal, akken ken-weɛdeɣ, ɣef terbaɛt n la JSK akk d terbaɛt n l'USM Xancla, ara yuraren ass n ttlata 21 tuber 2025, ɣef 7 n tmeddit, ɣef 7 n yiḍ, ma tsemmi 7 n yiḍ neɣ 7 n tmeddit, ɛla ḥsab akken i d-yeffeɣ ass-akini, di ttawil n taywant neɣ la communication, la Ligue de football professionnel. Wwin belli timlilit akini ad d-tili, donc, ɣef 7 n yiḍ, mačči ɣef 6, akken tt-id-newwi déjà uqbel, niqal ɣef 6, rran-tt ɣef 7. Donc, ad uraren daki deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, di Buxalfa, rrif n temdint n Tizi Uzzu. Timlilit n wass wis tmanya tilɣuɣa. Qqleɣ-d akkagi bac ad awen-id-awiɣ kra les détails techniques yeɛnan snat trebbuyaɛ akini, u diɣenni les détails techniques yeɛnan imfaragen neɣ les arbitres ara yesselḥun timlilit akini. Ɛla ḥsab akken d-wwi la commission d'arbitrage, donc timlilit akini ad tt-isselḥu Ɣerbal, ad t-id-iɛiwen Gurari akked Wahab Ɛasma Feryel, donc d taqcict neɣ d tameṭṭut ara d-yekkin di assistant de touche, en quelque sorte. Voilà. Ma d le quatrième arbitre, Buǧemɛa Ṭaha, la VAR, Muḥat Ɣida, akked l'assistant la VAR d Buzit Ḥemza. D wikini, donc, i d imfaragen, neɣ les arbitres, l'arbitrage, le côté akkit arbitrage, d wikini ara ibedden ɣer temlilit akini. Balak kan ad d-awiɣ awal ɣef temliliyin i d-yellan ar tura, umbeɛd ad d-nawi ɣef le classement, wa ad d-nawi le classement n la JSK akked l'USM Xancla. Tamezwarut, l'Olympique n Uqbu i irebḥen deg unnar-is yiwen yiswi ɣer ulac, zdat Lbeyyeḍ. Sin ɣer-s Mustɣanem i ixesren deg unnar-is yiwen yiswi ɣer ulac, zdat n Cclef. Sin ɣer-s Ben Ɛeknun i irebḥen deg unnar-is yiwen yiswi ɣer ulac zdat n CSC. I taggara, Lmuludya n Wehran i ixedmen match nul nettat akked la JS Sawra, yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Tikini urarent ass n lǧemɛa, donc, akked wass n ssebt. Mazal-d timliliyin nniḍen, tin n la JSK akked l'USM Xancla, donc ad urarent ass n 21. Tin n Lmuludya akked Lpak, normalement ad urarent ass n 22 ɣef 8 n yiḍ. CRB akked Sṭif diɣenni, normalement ad urarent ass n 21, ɛla ḥsab akka i d-yeffeɣ. Tagi n CRB mazal ur tt-id-vérifiyeɣ ara mliḥ, ad d-nuɣal ɣur-s, ad d-nfek i lweqt ara urarent. Le classement, pour le moment, le classement n la JS Sawra attan di tqacuct n tilɣuɣa s 15 tneqqiḍin, turar tmanya temliliyin, meɛna-s turar akk timliliyin-nnes. L'Olympique n Uqbu diɣenni attan deg umkan wis sin s 14 tneqqiḍin, turar tmanya temliliyin. Lmuludya n Rwisat, nettat attan deg umkan wis tlata s 12 tneqqiḍin, turar sebɛa temliliyin. Sin ɣer-s, Ben Ɛeknun, attan deg umkan wis rebɛa s 12 tneqqiḍin, turar sebɛa temliliyin. Voilà le classement, ad nebdu kan i tmezwura. L'USM Xancla, nettat attan deg umkan wis xemsa s 11 tneqqiḍin, 11 tneqqiḍin, turar sebɛa temliliyin, terbeḥ snat, texdem xemsa les matchs nuls i texdem l'USM Xancla. Donc, la JSK est avertie en quelque sorte. Sin ɣer-s, di tama-s la JSK, turar xemsa temliliyin, tesɛa tmanya tneqqiḍin, tesɛa deux matchs en retard, plus timlilit-agi d-itteddun. Donc, terbeḥ snat temliliyin, texdem sin les matchs nuls, u texṣer yiwet temlilit. Sakini i d la situation ayen yeɛnan la JSK. Donc, d acu ara d-nini, normalement, Zimbabwe yewwi-d awal ɣef temlilit-agi d-itteddun, yefka-yas l'importance tameqqrant. Zimbabwe asleɣmay n la JSK, bien sûr, yenna-d belli imyuraren n la JSK ilaq ad xedmen lmeǧhud-nsen bac ad d-awin tineqqiḍin-akini, surtout dagi Tizi Uzzu. Ad d-nini kan la JSK i d-irebḥen dihina zdat Monastir, tlata yiswiyen ɣer ulac. Tgonfli-d iman-is, les joueurs gonflin-d iman-nsen, bien sûr, c'est normal, une victoire akka am tinna. Uɣalen-d deg yiḍ n wass n lǧemɛa, ur riḥen ara, uɣalen ass-akini, tameddit-akini, normalement, ad uɣalen ɣer leqdic-nsen, neɣ ɣer uheggi-nsen, temlilit-akini n Xancla. Voilà, normalement, il n'y a pas de blessé. Ḥaca Merɣem, ɛla ḥsab ayen d-yeffɣen, yesɛa cwiya une contracture, neɣ amek i t-id-uran, yiwen weɣmis. Donc, ḥaca netta kan i yellan d aɣbel cwiya. Wiyiḍ, normalement, ça va. Akkagi i d-tewwi tɣamsa. Voilà d acu bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ, ad wen-iniɣ surfet-iyi, yeḍra-yaɣ-id le problème akini la connexion, ur neẓra acuɣef. Est-ce que d nekkni kan imi truḥ la connexion, le wifi, neɣ truḥ akkit i wid izedɣen dakini di Tizi Uzzu? Tettruḥ tettuɣal, ad truḥ ad tuɣal, ad truḥ ad tuɣal. Donc ça nous a dérangé cwiya. D aya kan i nezmer ad awen-t-id-iniɣ. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.